Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja areggwá hóbor loi házir óigiyoi. Toi aijja onoráre Racia de Ukrainor babute ar Folostin Israelor babute hoiyúm. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor bái, foila cúrut onorá ziyán riport dekóra, ei yíanor mazé bái Trumpor torfóttun Iranor babute ziín maincé age báippil, e báfa ín bilkúl opozit óiye. Israelor torfóttu báippil de Trump aijja loi Iranor uore hámaka hámla goríbou, niukiliyar saidor uore. Toi Trumpor torfóttu hoiyé de bóle bái, mani Iranor uore mani hámla nogoríyore, Iranor uore hámla nogoríyore mani ki against nosoliyore, Iran loi opozit nosoliyore, Iran loi zodi hotábattá hoi, negotiation gorí, zodi deal goríyore, niukiliyaror babute jankari ókkol loile yían beci bála óibo, en gorí Trumpor torfóttu hoiyé. Trumpor torfóttu yían hon mani bái Israelor ekkán dhoóñr zotka, Israelor ekkán dhoóñr dhoror hotá. Israele báippil de Bidenor zodi añára hámla gorí nofarir Iranor uore, Trump aile Trump añárar beci saport goré Yuhudire, Israelore, toi yíanor zodi añára hámla gorí faijjum Iranore, Trumpe dei nofare. En gorí kintu ítara acá goijjíl de, kintu yíanor bilkúl uldha óiye. Toi bái, iín óilde sóo hóbor óilde, ódde óile Trumpor torfóttu yían sóiyi dilor bútottu hoiyé de hotá ódde óile yían beci dhoóñr ekkán ar kúcir hóbor Iranor pablik ólla de, sorkar ólla de, fura dec ólla buli. Toi bái, sirif Trumpe yían hoiyé de no, Trumpor torfóttu arekkán sobse dhoóñr hotá hoiyé de yían óilde bái, Trumpor torfóttu hoiyé de, ehón ziín larái ókkol soler, soille bái, Racia, Ukrain, Israel, Folostin, iín bekkúnor mazé modot gorédde óilde beci cá Amerikaye. Iín larái Amerikaye lamba gorér fán óiye bái, gorédde yían sóiyi. Kintu Trumpor torfóttu hoiyé de ehón Ukrainor de ar Israelore añára ki nogoijjúm, thiañ nodiyum. Israelor de Amerikare añára thiañ bilkúl nodiyum. Toi Trumpor torfóttu hoódde aññí bilkúl ki nogoijjúm, thiañ nodiyum. Toi aññí kucíc goijjúm de añár decóre aññí ki goríbolla buli, dhoóñr Amerika, great Amerika banaibólla buli aññí kucíc goijjúm, añár decóre aññí takotwala banaibólla, ar dhoóñr banaibólla buli kucíc gorim. Mani aññí ki nogoijjúm, aññí thiañ Ukrainor de ar kiyóre, Israelore aññí thiañ nodiyum, en hoiyóre Trumpor torfóttu yían hoiyé bái. Trumpor torfóttu yían hoiyé dóile Israel asól yían hoi bade sóiyi gorí gorédde óile endilla gorí ham larái bilkúl bon ói zaibo fura duniyair mazé. Yar age onoráre aññí hoiyé Trumpor torfóttu hoiyíl de aññí larái hótom goríyum fura duniyair mazé. Kiyólla fura duniyair laráir cíñor gujjali horot óilde Amerika. Iín Trumpe nize hoi nofaré né? Toi óilde gujjali horot óilde Amerika, onorá to hoi faro Amerika Afganistánor, Trumpe goijjíl de, Trumpe hótom goijjíl de Afganistánor larái 2021or mazé bái. Toi Trumpe sailé faribó kiyólla Amerikar president no né. Fura duniyair uggwá super power president. Fura duniyair mazé larái ekkán honókkán zagar mazé honókkán larái soler mani yían Amerikar théng hámaka asé. Yían to Amerika zodi théng nalai félaile larái yían hótom ói zagói. Etolla bái ami Trumpor torfóttu hoiyé de aññí honó larái nosai, mani larái bilkúl óito nodiyum, aññí tin lombor World War threettú ki goijjúm, basaiyúm, mani óito nodiyum en hoiyóre hoiyé. Toi bái, en onoráre Israel Folostinor babute hoiyúm, Hamasor torfóttu bái en aijja yó. Toi yar age to tinzon mari diyé de onorá hoi faro. Toi riport mutabek bái en aijja yó sairgwá Israeli namore ki goijjé, mani bair gorí diyé, sairgwá Israelor nam. Iín óilde IDF, IDF fous accíl, ítara fous iínore Hamasor torfóttu dóri felaiyíl de. Maiyafuain militari accíl de Israel, iín dóri felai de, ílla sair zonor bóle namore rilis gorí di felai, ílla aijja sair zon ílla maiyafuain iínore rilis gorí di felaibo. Hamasor torfóttu eri di felaibo, ítarar namo ki gorí de, mani Israelore hoói de nam, e nam, e nam, ítara, ítara sair zonore aijja ki goijjúm, eri diyum, en hoi nam de felai, ílla aijja ítarare ki gorí di felaibo, eri di felai aró sair zon. Iínor bodolor mazé, iínor bodolor mazé, Israelottú bóle bái 200 Folostini manúic eri di fela foribó. 200 Folostini manúic e sair zonor bodolor mazé eri diya foribó. Toi bái onorá beci maincé yían loi kúci ói táibo na bái, kúci óibar honó zorurot nái bái, añárar kiyólla asóle musolman ókkol duniyair mazé honó kúci nái. Kiyólla hoilé añára yían kiyólla hoi de faron bái, ehón Folostinor mazé manúic udinna 93 zon eri di felaiyé, edin 20, 60 zon abar dóri felaiyé. Kintu no, eri di unno abar noiya manúic, honóttu no dóre dilla manúic abar 20, 60 zon dóri giraftar óiye. Toi bái, Israelor torfóttu ehón Gaza loi negotiation sole, deal gorí felai, agreement ói giyói, kintu Israelor torfóttu onorá riport mutabek onorá sóbir mazé yían dekór óilde dronor hámla goijjé de West Bankor mazé bái. Toi bái, onorá riport só, Al Jazeera riport. Israelor torfóttun aññí onoráre yar age 12 zon mari felaiyé hoiyóre, cóhid gorí felaiyé Folostinor West Bankot en gorí aññí onoráre hóbor hoiyí, kintu onorá só drone attack gorónor zoriya bóle bái aijja yó duwá manúic cóhid ói giyói Folostinor eriyar mazé. Ziyán West Bank asé, yíanor mazé bái duizon. Kiyór zoriya drone attack, onorá drone sinó de táibo, beca beci maincé no sinó de, ítarare aññí onoráre hoói, endilla pelingor dóil hodún hátiyar nai bái, uri uri za de pelingor dóil gura gura. Peling ekzom, pelingor sega mikká goré, iín óilde drone. E drone iín loiyóre hámla goijjé de bái, direct. Iín loi hámla gorónor zoriya duwá manúic cóhid ói giyói Folostinor West Bankor mazé bái. Toi Israelor torfóttu lagatar mazé ehón West Bankor mazé cúru goijjé. Ehón Gazattú aigiyói, ya West Bank or mazé furafur hamla larái, mane jong West Bank or mazé mane zilla Gazar dóngco gorí félai, wá gór no táke fán gorí cetta gorí félai, endilla on Israel torfóttun West Bank ore goríbolla buli furafur kucíc gorér bái. Beca beci manúic ókkolore góttun nelai diyé de, házar házar manúic ókkol góttun nelai diyé de, ar gór duar báñgi félai diyé de beca beci asé bái. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Lebnanor babote. Israel edde Lebnanor babote bái, yián óilde sobse dhoóñr hóbor ar dhoóñr riport. Toi bái, riport sámne aigiyé goi onora só, ar Israelor asóliyot sámne aigiyé goi fúañti fúañti. Onora hoi faro Biden loiyóre ar Amerika loi Frans loiyóre miliyóre uggúa ki goijjíl, dhil gorí dil. Lebnan loiyóre ar ki loiyóre, Israel loiyóre, onora fúinno táibo yar age. Yíaloti Israelor torfóttu dhil íbar mazé hoóilde Israelor torfóttu 2 macór bútore bútore zun militari ókkol asé, ín Biden tákite ya, Trumpor ain no aibar age. Toi neeli zaiboi 2 macór bútore. Toi bái, 2 mac íba furai giyé goi. 2 mac íba furai zonor zoriya Israelor torfóttu neela for de zibá dhil agreement goijjé. Toi Israelor torfóttu ehón zeto agreement íba mana forer, ehón Israelor torfóttu agreement íba no maner. Israelor torfóttu onora riport mazé hoódde Israelor torfóttu bóle bái, ehón furafuri mani Lebnanottú sódden Lebnanottú neeli no zaibó goi en hoiyóre juab diyé bái. Toi endilla Hizbullar torfóttu tóile hámaka juab dibó. Israelor torfóttu mana goijjé de mani Hizbullar torfóttu ki no goríbolla buli. Mana goijjé de héndilla juab no dibolla. Mani Hizbullah añárar kessú gorí no faribó. Añára elakat tákiyum, Hizbullah honó attack no goré fán. Toi kintu Hizbullah attack goríbo. Hizbullah fura sai táikke de 2 mac ín. 2 mac ínor age zodi neeli no zagói de óile hámaka Hizbullah óite fare hamla goríbo. 2 mac fán asó hamla no goré Hizbullar torfóttu honó riport onorar ain no óiyo hoi. Illa goijjé de hamla. Toi bái, yar age Hizbullar torfóttu clearly hoi diyé. Beca beci mani Hizbullah hoiyé de hondilla, Hizbullah gurupor endilla commander ókkole hoiyé de, añára 2 mac ibá sai táikki de, añára dhil ibáre mani zai de, agreement ibáre Israelottú agreement báñgi félaiye. Zedin goijjé edin tar foddinoti hamla gorát accíl de. Israele hamla gorát accíl, noiya noiya gór ókkol báñgat accíl Lebnanor bútore. Kintu Hizbullar torfóttu hoiyé de añára hamla no goijjúm. Hizbullah tara, Hizbullah gurupe agreement mainné hamla no gorí Israel ore, Israele ki goijjé, agreement báñgire hamla goijjé, toó no gorí Hizbullar torfóttu. Toi 2 mac fura zaile mottor bólle ki óibo? Red line, red line cross goille mottor Hizbullar torfóttu hamla goríbo bái. Toi hamla goille mottor ken óibo? Toi endilla aró mani dhoóñr ói zaibo, amottú manúic ókkol mora cúru ói zaibo. Hizbullar torfóttu hamla goille mottor Israelor torfóttu ekkore air strike goríbo uttú zaire. Yáto air strike no gorír kiyólla, Hizbullar torfóttu hamla no gorér de yíanolla buli. Toi endilla óile aró dhoóñr mora aró beca dahá zaibo Lebnanor mazé, endilla ói zaibo bái. Toi bái, en arekkán sobse dhoóñr hóbor ar yián, ítalla kafer ókkolore biccác gorón hoóde yián beci dhoóñr musibot. Onora riportor mazé hoódde só, onora foila riportor mazé hoódde duní decóre honó thiañ diya no zaibo, Amerikare dhoóñr gora zaibo. Yar bade arekkán ziyán riport bái onora muúntu dahár yiánor mazé hoiyé de añára Ukrainore honó modot no goijjúm, kintu Israelore goijjúm. Ekkán ekkán hotá bara. Honó ki no goijjúm, Israelore modot goríyum, kintu Ukrainore modot no goríyum. Onora só Trumpor torfóttu hoiyé de, officially hoiyé de bóle bái ain, order diyé de mani ki goríbolla buli, military aid diya, mani military modot diya, Ukrainore bon gorí félaibo, kintu Israelore ki no goríbo, bon no goríbo. En hoó, etolla ekkán jinis onorattu musolman hísabe raká foribó de, kafer hoóde honótte ói no fare, tarare honótte gom hoi no faribó, honótte ar biccác zai no faribó. Añára beci biccác zai, musolman ókkole kaferore biccác za, kintu kafer ókkole honótte biccác no za musolmanore, yuhudi ókkole honótte musolmanore biccác no za. Tara bas uottú gom folaibo, tolottú borabor goríbo. Añárar musolman sirif uottú no, bútottu no gom sáf gorí dil zeto lagai dibo, baade lastottu nizor dillán hárai félaibo de. Etolla, toi ekkán jinis onorattu kéyal gora foribó de, kuñiror les suar bútore zettún, ettún uzu tákibo de, yá bade nelai, suattú nelai félaile ódde beha honótte uzu no óibo. Etolla, itarar uore acá gorón mani, itarar uore giya gorón mani, nizor théngor mazé nize kum maijjé fán óibo de bái. Toi bái, aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, onora furafuri saiyó de tarare añár dilor bútottu cúkuriya. Toi bái, share gorí support gorí zaiba, onora Rohingya bái ene sai, añí furafuri acá gorí de onora añáre support gorí zaiba de yián.